Gwaith y Nadolig yn dechrau pan ddaw dydd Nadolig I ben, pan fydd Santa di throi hi am adre ar goeden yn ddim byd ond pren. Pan fod tinsel yn saff yn yr atig, yn angof mewn 2 neu 3 bwch, y cyfawchion a'r cardiau di llosgi ac ysbryd y wyl yn helchwch. Bryd hynny y mae angen angylion I dorchi a adenydd go iawn, a bryd hynny mae angen lletiwr all wneud lle bo'r llety yn llawn. Yr un prif mae galw am fugail I warchod y defaid I gyd, fel mae galw am doethon a seren I aglio tywyllwch y byd. Mae yna alw am gas drama'r geni drwy'r flwyddyn I weithio yn gydd, am fod gwaith y Nadolig yn anodd yn ormod o waith I un dydd. Tweet, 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 medda Robin. Me, medda Roy. Moo, medda'r hen buwchfrwd yn ystafell y Bethlehem. Beth yw hwn, medda Robin? O ni ddim medda Roy. Babam bach medda'r hen buwchfrwd yn ystafell